poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, dlaczego samo wygenerowanie obrazu, tekstu czy dźwięku przez sztuczną inteligencję zwykle nie jest wystarczające, by mówić o autorstwie. W tym odcinku idziemy krok dalej. Zadajemy bardziej praktyczne pytanie. Skoro AI nie może być autorem, to co właściwie w takim procesie może podlegać ochronie? Innymi słowy, gdzie w pracy z AI wciąż znajduje się miejsce dla twórczości człowieka i jego prawa? Odpowiedź nie jest prosta, ale w dużo większym stopniu wynika z praktyki, niż mogłoby się to wydawać. Prawo autorskie nie wyklucza pracy z AI. Ono raczej przesuwa punkt ciężkości. Nie chroni samego aktu generowania, ale nadal można chronić to, co człowiek robi z wygenerowanym materiałem. Kluczowe pozostaje to samo pytanie co wcześniej. Czy w finalnym efekcie widoczne są swobodne i twórcze decyzje człowieka? Podkreślam, swobodne i twórcze. Najważniejszym obszarem potencjalnej ochrony staje się więc to, co można nazwać warstwą ludzką, czyli wszystkie twórcze ingerencje, na przykład w materiał wygenerowany przez AI. Jeśli twórca znacząco edytuje, przekształca albo komponuje na nowo wygenerowany rezultat poprzez montaż, kolaż, retusz, zmianę kompozycji, rytmu, narracji, światła czy struktury, i działania te pozostawiają rozpoznawalny, indywidualny ślad, właśnie ta warstwa może podlegać ochronie prawno-autorskiej. Nie chodzi przy tym o liczbę wykonanych operacji, ani o ilość pracy. Kluczowe jest coś innego. Czy to człowiek decyduje o tym, co ostatecznie widzi, słyszy lub czyta odbiorca? Można wyobrazić sobie prostą sytuację. Artystka wykorzystuje generator obrazów do stworzenia kilkuset wizualnych wariantów. Następnie wybiera tylko kilka elementów, łączy je, przetwarza, dodaje własne fotografie, zmienia kolorystykę i buduje finalną kompozycję plakatu lub okładki albumu. W takim przypadku istotna staje się nie sama generacja obrazu, ale cały ten proces podejmowania twórczych decyzji. W praktyce oznacza to, że wygenerowany obraz, tekst czy dźwięk jako taki może nie korzystać z ochrony prawno-autorskiej, ale jego twórczo przekształcona wersja już może. Co ważne, ochrona obejmuje wyłącznie te elementy, które wynikają z ludzkiego wkładu twórczego. To ma znaczenie nie tylko symboliczne, ale również praktyczne. Szczególnie wtedy, gdy pojawia się kwestia licencjonowania, sprzedaży, wyłączności lub egzekwowania praw dla pracy twórczej. Drugim elementem, który często bywa pomijany, są same prompty. Niektóre bardziej rozbudowane prompty mogą w określonych sytuacjach same podlegać ochronie jako tekst. Dotyczy to jednak przede wszystkim promptów mających wyraźnie twórczy charakter. Na przykład rozbudowanych opisów scen, narracji, koncepcji artystycznych czy stylizowanych instrukcji przypominających fragment literacki.
Krótkie, techniczne polecenia albo zestawy parametrów zazwyczaj nie spełniają tego kryterium. Trzeba jednak bardzo wyraźnie oddzielić te dwa poziomy. Ochrona promptu jako tekstu nie oznacza automatycznie ochrony rezultatu wygenerowanego przez model AI. Można mieć prawa do samego polecenia, a jednocześnie nie mieć pełnych praw do obrazu, muzyki czy wideo stworzonego przez system AI. I właśnie to rozróżnienie bardzo często bywa dziś mylone. Z perspektywy pracy twórczej ważna jest jeszcze jedna rzecz. Jeśli w całym procesie zabraknie wystarczającego wkładu twórczego człowieka, rezultat może nie korzystać z ochrony prawnoautorskiej albo być trudniejszy do objęcia wyłącznością. Dla wielu twórców i klientów bywa to zaskakujące, ponieważ intuicyjnie zakładamy, że każdy rezultat pracy, nazwijmy to kreatywnej, automatycznie daje prawa wyłączne. W przypadku AI sytuacja jest bardziej skomplikowana. Dodatkowe znaczenie mogą mieć także inne elementy, takie jak licencje samych narzędzi, regulaminy platform, warunki korzystania z modeli, czy inne przepisy dotyczące danych, wizerunku albo znaków towarowych. Dlatego coraz większego znaczenia nabiera nie tylko sam efekt końcowy, ale również sposób jego powstania oraz dokumentowanie procesu twórczego. W wielu systemach prawnych funkcjonuje tzw. domniemanie autorstwa. Osoba podpisana jako autor jest uznawana za twórcę. Ale w przypadku prac wykorzystujących AI może ono zostać zakwestionowane, jeśli trudno wskazać realny wkład twórczy człowieka. W praktyce oznacza to potrzebę bardziej świadomego prowadzenia i dokumentacji samego procesu twórczego. Co to znaczy? Zachowania dokumentacji etapów pracy, dokumentowania decyzji, przechowania wersji roboczych i jasnego komunikowania roli AI w projekcie. Ma to również bardzo konkretne znaczenie zawodowe. W umowach coraz częściej warto precyzyjnie określić, jaki był zakres ludzkiego wkładu, które elementy podlegają ochronie oraz czy i w jakim zakresie wykorzystywano systemy AI. Takie ustalenia pomagają unikać konfliktów, szczególnie tam, gdzie istotna jest wyłączność, komercjalizacja lub dalsze licencjonowanie pracy. W praktyce można więc podsumować to dość prosto, choć nie całkiem intuicyjnie. Ochrona zaczyna się tam, gdzie zaczynają się Twoje decyzje. I być może właśnie to staje się dziś jednym z najważniejszych pytań współczesnej twórczości. Nie tylko czy używamy AI, ale przede wszystkim co w tym procesie nadal pozostaje wyrazem Twojej twórczości. Chciałem też poinformować, że ten odcinek podcastu powstał w ramach projektu AI for Creativity, współfinansowanego przez program Unii Europejskiej Erasmus+. I na samo zakończenie jeszcze jedno zastrzeżenie. Jeśli tyle mówimy o kwestiach prawnych, podcast ten należy traktować jako materiał edukacyjny i pomoc w refleksji nad procesem twórczym i nie jest on formalną opinią prawną.